Empezamos un pouco de cero tamén. Menos feng shui. Menos feng shui. Algo que teña, bueno, algo que digades vos, esto molaría. Podemos probar o inicio do bolo, vale?